Good evening, everybody. Êvar baş, îro sevar e. He peaceful continued the struggle. Karê xwe yê silmî berdewam kir, karê xwe yê aştiyane berdewam kir. He peacefully continued the struggle. Yani bi aştî, peacefully bi aştî continued the struggle nîdala xwe, xebata xwe, têkoşîna xwe, struggle. The government eventually changed its laws. The government hikûmet eventually di dawî de change its laws ev qanûn guherand. Change, changed, changed yanî guhertin e. Its laws ev doz. All people get equal rights. All people hemî mirov get equal rights yanî hemî mirov gihîştin mafê xwe yê wek hev. Equal yanî mutisawî yan wek hev. Rights mafa all people hemî mirov. King story give people around the world hope. King story çîroka King gives gives people da xelkê around the world xelkê hewîrdorê cîhanê alemê hope hope hêviya emel e. King story give people around the world hope. King's dream lives on be with this people. King's dream xewna hilm yanî xewn dream xewna hilm yanî. King's dream lives on be with this people. Bi va mirova xewna wî ma jîn dike. They struggle for rights where they live. Kar kirin ji bo maf li her cihê ku lê bûn. Xelkê kar kir ji bo maf li hemî ciha yanî li cihê ku where they live li kî lê dijîn. They struggle for right xebat kirin ji bo mafê xwe where they live li kî lê dijîn. Thank you very much. Zor spas ji we re.